3, 2, 1, ewch i guddio! 10 lleoliad, 8 o sêr Stwnsh ac 1 gêm guddio epic. Tic-toc, mae'n amser cuddio. Dim ond amser. Mae'n rili rhywun! Fi'n stryglo. Mama, ni'n gadw yma! Y tro diwetha, hat-trick i'r tîm melyn. Yn barod i guddio? Ar eich marcia, barod, ewch! Mae hyn yn amazing hyn. Ma'n dod. O, na. Hei, ma'n nhw'n ffindio rhywun. Ydy trad i'n stico mas? Cyfawd fi'n pingo, boi. O, mae Hugh fan hyn! Gareth a Becca yn ffeindio pawb ac yn cadw eu lle ar dop y sgorbwr. Right e, ni nôl. Wythnos 3 o cuddio. A diolch byth, gael jyst weid, bod na ddim handcuffs yma. Achos le oedd hwnna'n rwystredig wythnos eitha. Dyna pam wrth ni'n cystal da. Dyna pam, nawn ni gweud hwnna. Oce, wel fi'n siŵr bod chi fel fi yn ysu ffindo mas beth ni'n neud fan hyn. Wel, mae'r gêm nesaf yn digwydd dan do ar gwrs Inflatables. Felly fydd angen spring arnoch chi gyd i drio osgoi y gwrthwynebwyr. Mi fydd bob un o'n ni yn gwisgo tag, a mae eisiau gwarchod y tag yna. Wedyn Jed a Leia, chi sy'n chwilio wrsos yma, iawn. Felly mae eisiau chi redag ar ôl pawb a trio dwyn y tags yma oddi wrthyn ni. Wedyn, os da ni'n colli'r tag, wel, da ni allan o'r gêm. A pwy bynnag sydd efo'r tag ola, pwy bynnag dy'r dwytha yn y gêm, da chi'n cael pwyntiau llawn i'ch tîmau, iawn? Ond hefyd, yn yr ardal chwarae de, mi fydd yna dlws, iawn? Pwy bynnag sydd efo'r tlws yna ar ddiwedd y gêm, da chi'n cael 5 pwynt ychwanegol i'ch tîmau wedyn. Ac efo y pwynt yma, mae bob pwynt yn cyfri, dydy. Felly, Ydy wir. da ni barod i fynd? Fi'n rili edrych mlaen i'r challenge ma hi, oherwydd ni'r cyfle yma. Ti yw brenin cardio, felly does dim chance yn nhw cael ni. Dwi'n meddwl eith i'n ler o berig, ond dwi'n meddwl fydd o lot o hwyl. Ie, ffitrwydd yn mynd i fod yn bwysig fan hyn, dwi'n meddwl. A peidio giglo gorfod, ne? Fi'n poeni, na i ddim gweud calwydd. Jyst cer amdani, newn ni joio. Ie, Ni di joio hyd yma. Newn ni weld, efe. Ond please, pai gael fi nawr. Nes i gen ti lawr yr wythnos gyntaf, ond mae'n neud lan i fe heddiw, iawn? Iawn, Addo. Dwi'n di gael yr tlws na ar y diwedd, iawn? Ie. Chdi sy'n mynd i gael y tlws? Mae'n siŵr. Bod sy'n gael y tlws, dwi'n bosh. Mae targed ar yn cefnau ni os ni'n mynd am y cwpan yn dos. Felly felly, y peth gorau ni'n neud i jyst aros yn y cefndir, mas o'r ffordd, neb yn sylwi arno ni, a byddwn ni'n oce. A mae'n amwyntio, mae'n gwybod fynd o dweud. Mae yna lot o lefydd i guddio mewn fyna hefyd, a fi'n credu mae Jack a Caddy yn dda yn cuddio. Mae Gareth a Becca yn ôl y her gynta yn rili dda yn guddio. Sneaky, maen nhw'n sneaky. Wnaethon ni ffindo nhw, a Gareth a Becca ffindo nhw. So, gobeithio bod nhw'n chwilo jes mor dda a maen nhw'n cuddio, achos fi dim gobeith yn nhw wedyn. Na. Fi'n teimlo fatha bod ni'n mynd i wneud yn dda fo'n gilydd, da ni'n mynd i gyfathrebu, da ni'n mynd i weithio fel tîm. Mae gen i fi ffydd yn chdi, Jed. A fi yn cytu. Mae'r cwrs yn barod, a'r Inflatables wedi pwmpo. Yr her i Jed a Leia yw dwyn y tags oddi ar bawb arall. A bydd y tîm yn gobeithio am bwyntiau bonus drwy gipio'r cwpan. Ond pa dyn fydd yn bwnsio i brig, a phwy fydd yn flopo. Oce, ni'n barod i guddio. Neu'n redeg tro yma. Odi glei. Odi glei, ar ôl 3. 3, 2, 1. Gwala ni dda. Nes, gyda ni mynd. Fformata! Relax, ia. Na ni. Yw, dyma ti boi, ewch i tro ti ffeindio rhywle. Gwan. Ti'n gallu fe fynd efo GoPro?
Hei, da ni'n ffeindio'r tlws. Lle mae'r tlws? O ie, lle mae'r trws? Hei, yli pwy sy'n fan hyn? Cer o ma! Chi'n cuddio'n barod? Hwn yn lle da i weld popeth. Da ni'n meddwl sneaky. Sneaky. Dyn ni wedi gweld y cwpan to, yna dy fe? Na, awn ni chwilio am gwa. Ia, quick, awn ni fwy. Ie, ni trwy'r twnnel. Mae nhw fan nag nhw. O! Reit, a ni trwy dy fan hyn, hwn i'r twnnel. O, dwi'n nerfus. A fi. Come on then, awn ni nôl fel fyna. Pwy hwnna? Trws! I'n mynd eitha dawel. Do, mae pawb yn Sa'n lico hwnna? Na fi na chwaith. Mae nhw ar y ffordd. Uh-oh. 2, 1, o fan. 3, 2, Ble ma nhw? Come on, e. O, mae'na camera fanna. Fanna. Ni gweld chi, mai! Dyna nhw! Maen nhw ddim yn gallu dod lan ffordd ma, no way. Losers da! O, maen nhw wedi cael y cwpan. A maen nhw'n dod yn beth. Mewn fan hyn. Na, peth beth ni eisiau yw Lloyd a Hugh fan hyn. Cancel hwnna. Ar y seiliau, mae Jed yn dod! O, maen nhw mewn cat. A dyn ni'n dal ti? O, mae Jen di cael tag fi. O, mae Gareth dal mewn. O'n i fan hyn a gwybod bod chdi gallu mynd fyny ffordd da. Cadi! Jen! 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 Yes! Fi di gael hefo! Cadi! Lwcus! Gareth! Mae Jed di cael fi. Cadi! Ga bendi na nawr. Hei! Syniad pwy oedd e i roi cerddoriaeth dramatic mlaen a slow-mos ar Jed yn dal â fi? Yes! Right! Ha! Gutted. Na ddigon amdana i. Ble mae pawb arall? Pam di cadw efo Jack? Ti'n ma fod efo Jack? Mae di cael ei ddal. Jack mas. Fe'n i saff ar y funud. Fi wedi cael dau. Right, yr unig ffordd lan yw draw fan hyn. Ydyn nhw'n dod! Pawb di cael eich gwynch yn ôl? Dyma beth sydd wedi digwydd yn barod. Cer! Yes! A dyn ni'n dal ti? O, mae Jen di cael tag fi. O'n i fan hyn a gwybod bod chdi gallu mynd fyny ffordd da. Mae Jed di cael fi. Cadi! Ga bendi na nawr. Ti'n ma fod efo Jack? Mae di cael ei ddal. Jack mas. Fe'n i saff ar y funud. Ydyn nhw'n dod! Fi wedi cael Cadi fynd! Fi o'n nhw! O, sori, ti a ti. Cymryd an ydw. Ni gyda ti. Reit, dawn, Jed. Gael o'n sgyn ti. Ti'n neud yn wych. I. Oedd yna'n mor anhygol bwys i'n mynd fanna. Fe ni oedd y cyntaf. Becca, wedyn fi, wedyn ti. Gosh, okay. Good plan. Ti'n bwylyn. Mae'r tri yn nhw fanna. Cyddfan da. Helo, boys, cyn iawn. Cyn dod i nôl ni da. Ni'n dod! Mae Gareth efo ma. Mae rhaid i chi dod mewn i cael ni, boys. Ma' nhw'n mynd i drio do fyny'r sleid, dwi'n meddwl.
popeth yn iawn. Popeth yn iawn. Wnaeth Lea ddim dod lan man hyn. Good Jane, go on Jane, go on Jane. Lloyd. Oh, no! Ble mae pawb? Come on, boys! Go. Mewn y tunnel. Ie, mae Jed yna. Yes! Ni dal un! Wel, Jed newydd dal fi. Fi allan. Dim di cael ei myn. Ble mae fe? Oedd o fyny fan'na. Ble mae Gareth? Rhaid, ti lle mae Lloyd? Ble mae Lloyd? O no, mi stop! Dyna fi. Rhyw ffordd, gwneud i. Maen nhw wedi mynd, dwi'n meddwl. No weddwch allan o fan'na, mae'n amser. Maen nhw'n meddwl bod fi dal mewn. Ah, Gareth! Fan hyn. Dwi'n gweld chdi ger! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Good job, Gar. Ni di wneud e. Dylse Gareth golli bwyntio am y dawnsio ofnadw ne. Sori i holl milwyr Stwnsh am be chi newydd weld. Ond pwyntiau llawn i Gareth a Lloyd yn y gêm yna, a Lloyd yn cadw gafal ar y gwpan i ennill 5 pwynt arall i'r tîm coch. Reit, pawb yn teimlo'n iawn? Na. Ti'n cael gwynt un o'r? Fi di blino. A stop yn mynd mlaen amdano fe, Jed. Wel, y cwestiwn mawr yw, sut mae hwnna i gyd wedi effeithio ar y sgorfwr? Cwestiwn da, Gareth! I ti sef i ateb ti? Oes. Yn gynta, gyda 39 o bwyntiau, mae... Hiw a Lloyd! Da iawn. Yn ail, gyda 32 o bwyntiau, mae Gareth a Beca! Yn drydydd, gyda 22 o bwyntiau, mae Lea dead! Dim ond jocan. Gareth, ddim yn blaen ei off, Gareth! O'n i am weid. O'n i yn meddwl. Ni ddim yn dda am maths, ond ni'n gwybod bod ni ddim ar y gwylod. Hei! Hwna'n gwylod. Gareth! Sa'n dod nôl. Gareth. Sorry. Ac yn safle rhif 4, mae Lea dead. Da iawn. Pwy sy'n eisiau twist arall? Lea, Jed. handlo hyn! Chi sy'n ar waelod y sgorfwrdd, a mae'n rili brif o fi ddweud hyn. Mae un ohonych chi yn gorfod gadael y gêm heddi. Ond pwy? Mae daflu'r dis ma i ddatgelu enw un person. Enw pwy bynnag sy'n ar dop y dis sy'n colli. Chi allan o'r gêm ac yn wynebu cosp, iawn? Y person cyntaf i adael y gêm yw... Mae'n digwydd i'r gyrraeon. Fi'n sori. Lea, mae'n amser i ti wynebu cosp. Waw, Cymru ar ei ora, a dwi wrth y modd efo cawag oedd pob un ar hyn. Fantastic. Y tro nesa! Oh my god. Ow. Be am... Oh my god. Da ni dal ddim yn gwybod pwy sy'n gwylio.